وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر رب يتمم بخير. أحبابنا في الله، يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وولده وماله والناس أجمعين. Nabi kita bersabda dalam sebuah hadis, tidaklah beriman salah seorang kamu sehingga aku lebih dia sukai, lebih dia cintai daripada diri pribadinya, daripada anak dan keluarganya, daripada harta dan kekayaannya. Ini bukannya setakat hadis yang diriwayatkan, bukannya sekedar ucapan yang disebut, tapi memang dengan generasi yang pertama di kalangan para sahabat Nabi telah berjaya dan juga telah berhasil untuk menerjemahkan rasa mahabbah mereka kepada baginda Nabi yang melebihi segala-galanya, lebih daripada jiwa raga mereka. Kita ambil beberapa contoh. Bagaimana dengan Sayyidina Talha bin Ubaidillah yang dengan beliau tentu tidak mendapatkan kelayakan sebagai salah satu daripada ahli syurga yang 10, melainkan karena dengan pengorbanan dan juga dengan mahabbah, cinta dan pendambaan kepada baginda Nabi yang tidak ada tandingannya. Kalau dengan pasukan sudah menjadi kucar kacir, masing-masing berupaya untuk menyelamatkan diri pribadinya, ternyata dengan Sayyidina Talha pada peristiwa Uhud mengatakan, "Sadri duna sadrika ya Rasulullah." Dadaku untuk perisai penyelamat dan benteng kepada dada baginda Nabi. Tak kisah apakah cabarannya itu tombak, dengan panah, dengan pedang, dengan besi, dengan kayu. Sama sekali dengan beliau tidak memikirkan bagaimana hidupku, bagaimana keselamatanku, bagaimana kesejahteraanku, bagaimana dengan keluargaku. Yang penting bagaimana dengan baginda dapat selamat. Yang sehingga serangan daripada musuh yang bertubi-tubi daripada muka dan belakang, samping menyamping, itu ternyata dielakkan dan diperisai oleh beliau agar dengan ujung mata tombak atau juga dengan panah tidak menyentuh dan tidak menjurus kepada jasad baginda Nabi. Di mana arah mata tombak datang, maka kesanalah beliau lari agar dengan mata tombak tersebut tidak kena sasaran kepada Sayyiduna Rasulullah SAW. Berakhir peperangan tersebut sejumlah tidak kurang daripada 80 kesan luka daripada pedang, tombak dan panah. Ini pengorbanan cinta kepada baginda lebih daripada jiwa raga mereka sendiri. Kata Sayyidina Rasulullah SAW, Nabi kita bersabda, memerintahkan kepada Sayyidina Zaid bin Sabit, coba dicarilah sahabatmu yang bernama Sa'd bin Rabi. Di mana dia sekarang ini? Dari kanan ke kiri, muka dan belakang, mundar-mandir ke sana dan kemari, sehingga dengan beliau berjaya dan berhasil untuk menemukan Sayyidina Sa'd bin Rabi yang sedang berada pada detik-detik yang terakhir. Sebelum menghembuskan napas yang terakhir, maka dengan Sayyidina Zaid bin Sabit menyampaikan salam daripada baginda Nabi dengan ucapan, dengan pertanyaan, bagaimana keadaan awak atau dengan keadaanmu sekarang ini? Jadi kata beliau menjawab, sepertinya dengan aku telah menghirup dan juga telah menyaksikan bau-bauan surga di dekat kaki gunung ini, maksudnya gunung Uhud. Ini ucapan kata-kata daripada Sayyidina Sa'd bin Rabi sebagai ucapan terakhir, titipan atau dengan amanah yang terakhir kepada baginda Nabi. Sampaikan salam kepada baginda dan juga sampaikan salamku kepada para sahabat semuanya, agar tidak ada seorang pun yang merasa kedekut dengan tenaganya, dengan waktunya, dengan pikirannya demi untuk agama Allah Jalla wa'ala.
Ini gambaran sederhana daripada pengorbanan yang dilakukan oleh para sahabat Nabi terhadap agama yang pertama, dan dambaan cinta mereka kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada dua cerita yang cukup menarik. Yang pertama dengan Sayyidina Abdullah bin Jahash, dan yang kedua dengan Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas. Dengan dua cerita ini, Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas adalah merupakan sahabat Nabi kita yang pertama yang menggunakan panah beliau di jalan Allah Jalla wa'ala, awwalu man rama fi sabilillah, dan salah satu daripada al-asyara al-mubasysyirin bil jannah, salah satu daripada 10 yang telah mendapatkan jaminan surga daripada Allah Jalla wa'ala. Segala-galanya tidak ada arti, duit, harta, jabatan, kedudukan, tahta, pangkat, kalau kita tidak mendapatkan dua kejayaan yang disebutkan di dalam ayat. Yang pertama, muzahzah an-nari jahannam, yang kedua madkhul bihi al-jannah. Az-zahzah dengan dukhul, terelak dan tersingkir, dan yang kedua mendapatkan kebahagiaan yang abadi di dalam surga. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Seseorang yang Allah sisihkan daripada api neraka dan Allah masukkan ke dalam surga, berarti dialah yang mendapatkan kejayaan yang abadi. Ini yang kita angan-angankan, yang kita harapkan. Kita pergi awal, kita berjamaah, kita adil, kita bijak, kita berpakaian secara seragam dengan cantik dan mulia, dan juga dengan kita melaksanakan kebaikan-kebaikan, mengatakan baik kepada yang baik, buruk kepada yang buruk, bersikap adil dengan tindakannya, bersikap adil dengan pikirannya, bersikap adil dengan perilakunya, dan juga bersikap adil dengan diri pribadinya sendiri. Yang kadang-kadang ada di antara daripada kita, Masya Allah, tabarakallah, keadilannya, kebijakannya, dan juga dengan sosialnya, dan juga dengan keramah tamahnya itu dapat dirasakan oleh semua orang. Tapi ternyata dalam waktu yang sama, dia tidak berbuat yang semacam itu kepada diri pribadi dia sendiri. Wala tansa nasibaka minad dunya. Janganlah sekali-kali dengan kau melupakan habuanmu untuk akhirat. Peluang dan kesempatan ada untuk kita mendapatkan dua kejadian yang telah kita sebutkan tadi. Kejadian yang pertama, kita dielakkan Allah daripada api neraka, dan juga dengan target dan matlamat yang kedua dengan kita mendapatkan surga. Itulah kejayaan yang kita harapkan. Nah, dengan Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas, di antara daripada sahabat yang telah mendapatkan dua perkara tersebut dalam peperangan Uhud. Maka dengan dua orang sahabat tadi itu, di saat mereka menuju medan perang, dededak dengan kudanya masing-masing, pada saat itu ternampak ada celah atau ada ruang yang nampak selesa untuk mereka berhenti sejenak. Mereka melihat sebuah ruang yang selesa untuk mereka berhenti sebentar. Ternyata pada saat itu kata Sayyidina Abdullah bin Jahash, "Sa'd, mari kita berhenti sejenak untuk kita berdoa, memohon, bermunajat kepada Allah Jalla wa'ala sebelum kita turun ke medan perang, yang dengan masing-masing daripada kita tidak mengetahui bagaimana dengan kesudahan akan berlaku. Apakah kita akan kembali ke Madinah? Apakah kita akan kembali dengan selamat? Atau ternyata ini adalah merupakan detik-detik terakhir kita daripada dunia?" Ingat, peluang kesempatan tidak sepanjang waktu dengan sesiapapun tanpa ada pengecualiannya. Kita diberikan peluang hidup hanya untuk satu kali sahaja. Kita kadang-kadang diberikan peluang untuk menjabat hanya untuk satu kali sahaja. Kita kadang-kadang diberikan peluang untuk memimpin mungkin hanya untuk satu kali sahaja. Kita kadang-kadang diberikan peluang dengan kesehatan jasmani yang luar biasa mungkin hanya untuk satu kali sahaja. Mencoba dengan peluang dan kesempatan yang sekali tadi itu dapat kita manfaatkan bukan hanya untuk bersikap hidup
untuk mendapatkan kehidupan yang harmoni, untuk mendapatkan kejayaan dan kesejahteraan dalam hidup. Tapi bagaimana peluang yang Allah berikan kepada kita tadi itu, kita mampu untuk mendapatkan surga yang abadi nanti di sisi Allah. Masing-masing ikut posisi dan juga kedudukannya. Mungkin dengan tuanku, peluang kesempatan yang Allah berikan kepada beliau boleh mendapatkan surga yang abadi di sisi Allah kalau pada saat dengan memberikan peluang kepada orang ramai untuk mendapatkan surga. Berikan peluang kepada orang ramai untuk mendapatkan kebahagiaan yang abadi. Bagaimana asbabnya kita, sebab-sebabnya kita ramai yang bakti kepada Allah, ramai yang taat kepada Allah, ramai yang mendambakan cintanya kepada Rasul, ramai yang berbuat kebajikan. Asbabnya kita dengan perlindungan yang kita berikan, dengan arahan yang kita sampaikan, dan juga dengan santunan yang menunjang kepada mereka, sehingga terdapat sejumlah sekian daripada orang-orang yang mendapatkan surga dan rahmat daripada Allah. Takkan Allah tidak menganugerahkan surga kepada seseorang yang dialah asbab-sebabnya orang ramai mendapatkan kebahagiaan. Ini dengan agama sampai detik sekarang kepada kita dan juga di negara kita, dan mungkin kepada generasi yang menyusul, asbab-sebabnya pengorbanan dan perjuangan yang dilakukan oleh para sahabat. Maka mereka pun berdoa. Kata Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas, ya Allah ya Arhamar Rahimin, hantarkan kepada saya musuh yang paling sadis, musuh yang paling ganas, musuh yang paling samsing, musuh yang paling berani, dan berikan aku kekuasaan untuk aku mengalahkannya. Kata Sayyidina Abdullah bin Jahash, amin. Selesai. Oke, sekarang giliran awak. Kata Sayyidina Abdullah bin Jahash, ya Allah ya Arhamar Rahimin, hantarkan kepadaku musuh yang sadis, yang garang, yang samsing, yang zalim, yang kuat, yang perkasa, yang hebat, dan berikan kemampuan kepadaku untuk mengalahkannya. Tapi sebelumnya dia penggalkan hidungku, dia penggalkan kedua telingaku, sehingga seketika kau bertanya kepadaku nanti pada hari kiamat, mana hidungmu, mana kedua telingamu, aku akan menjawab Allah pada saat itu kedua-duanya itu hilang, sirna dan lenyap, itu dalam rangka untuk membela agamamu. Kita tandakan kepada diri kita masing-masing apa yang sudah kita laksanakan untuk agama. Terjemahan cinta kita seperti apa kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Kalau tadi dengan para sahabat sudah tidak pikir kesehatanku, keselamatanku, masa depanku, kalau itu dalam rangka untuk menyelamatkan baginda Nabi, lebih mereka cintai daripada diri pribadi mereka. Inilah dengan kumpulan-kumpulan yang pertama, daripada harta mereka yang habis dengan harta kekayaannya Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, yang separuh dengan kekayaannya Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, dengan jumlah hitungannya tidak terhitung, dengan Sayyidina Utsman bin Affan, dengan Sayyidina Abdurrahman bin Auf, dengan jumlah hitungan yang barangkali dengan hitungan kita sekarang sampai sekian juta atau bilion. Itu dengan ulama, diantaranya dengan Sayyidina Abdullah ibn Mubarak rahimahullah ta'ala, dimana dengan bisnis dan juga dengan kekayaan yang beliau miliki, sepertiga untuk perjuangan agama, sepertiga untuk fakir miskin dan juga untuk para alim ulama, dan juga sepertiga untuk modal bisnis yang akan datang. Masya Allah, tabarakallah. Siapa di antara daripada kita yang sudah mengorbankan anaknya demi untuk agama? Sayyidatuna Ummu Sulaim, seorang wanita tua, hidup sederhana, bukan hidup sederhana, hidup di bawah daripada sederhana, tak punya apa-apa, duit tak punya, rumah tak ada, kemudian hidup tidak ada atau tidak boleh miliki. Tapi percobaan aku ingin mendambakan dan memperlihatkan dan menerjemahkan rasa mahabbah dan cintaku kepada baginda Nabi, dan kita senantiasa mendambakan mahabbah. Tapi dambaan mahabbah kita kadang-kadang tidak lebih daripada slogan, tidak lebih daripada lantunan, tidak lebih daripada kasidah. Ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, Taharadinul Mu'ayyad Bituhudin Nabi Ahmad
Muhammad dan seterusnya, Allah di penghujung. Tapi begitu dengan seruan daripada muadzin yang mewakili perintah daripada Allah dan Rasulnya, subuh hari adzan berkumandang, ternyata kita masih belum mampu untuk menerjemahkan rasa mahabbah ya hanana kita pada hari itu. Ternyata seketika dengan kita makan minum masih belum mampu untuk menerjemahkan rasa cinta kita kepada baginda. Masih tetap juga tangan kiri yang kita gunakan waktu kita makan dan minum. Masih juga dengan kita tumbang dengan nafsu dan juga dengan syahwat dan keinginan kita. Mahabbah cinta Rasul yang sekarang bergema dengan lantunan kasidahnya di sana sini. GL bersalawat, Kucing bersalawat. Baru-baru ini kami diminta untuk datang ke Kucing. Untuk apa? Ngapain ke sana? Buat apa ke situ? Untuk ikut serta merayakan Kucing bersalawat. Kalau setakat Kucingnya sudah bersalawat, mungkin barangkali Kucingnya akan masuk surga. Akan tetapi yang kita inginkan, salawat dengan mulut, salawat dengan pakaian, salawat dengan anggota, cinta dengan pakaian, cinta dengan anggota, cinta dengan makanan, cinta dengan minuman. Bagaimana? Satu persatu, bagaimana agar dapat kita babitkan dan kita libatkan untuk menerjemahkan rasa mahabbahnya kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita sudah berada di penghujung waktu. Saya ingatkan kembali hadis yang telah saya riwayatkan, tidaklah beriman salah seorang kamu sehingga aku, sabda Nabi, baginda Rasulullah lebih dia sukai, lebih dia cintai daripada diri pribadinya, harta dan kekayaannya. Mudah-mudahan dengan sekilas tazkirah Jumat tadi itu memberikan wawasan kepada kita, dan dengan kita dapat memanfaatkan peluang hidup yang Allah bagi, peluang jabatan dan kedudukan yang sehingga dengan kita menjadi asbab orang ramai mendapatkan kebahagiaan dan surga yang abadi, agar dengan kita juga layak untuk mendapatkan surga yang abadi, surga yang abadi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hada wa billahi taufiq wal afu minkum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.